Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。 Caay ko mamafilo a lalaten ko nikatadamaan no demak no Kawas. 上主的作为无法测度。 Salikaka mapolong, 平安。 Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Olic 43 a cefang saka 5 a tosir, sowal sa. Nawiro matini ko nikararom ako. Nawiro matini ko nikatoled ako. O sasafaloco'en ako ko Kawas. O laliyawen ako a pahemek cingra. O pa'oripay a Kawas ako cingra, saan. 我为什么这样悲伤？ 我为什么这样沮丧？我要仰望上帝，还要再颂赞他。他是拯救我的上帝。 诗篇43篇5节。Salikakaaw, o citolasay ko taneng ato 'icel ita. Saka, caay ka songila' ko fana' ita to nafaloco'an no Kawas. Nikawrira, o padamaay cingra i titaanan. Yo sarocoden ita ko faloco' a miti'er i cingraan i, pakatinako kita toya ikakaay no pades a tadamaanay a mikomi ningra. 我们的智慧和力量有限，无法完全明白上主的心意。 但上主是我们的帮助。当我们全心信靠他，就能经历那多过患难的奇妙恩典。Mitolon kita， 我们同心祷告。Tapangaw, palowaden ko faloco' ako to sakaira no pafaloco'an no mako. Ta cirihaday ko faloco' ako i kapadesan no 'orip, ato o lipahakay ko faloco' ako a mipahemek i tisowanan i karorayan a demak. 上主啊，期盼我的内心充满对你的盼望，使我能够在患难中心里平安，在困境中欢欣颂赞你。 Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。